Ángulo ku sta ta desvia ta fika riba ta fika riba di nhos dimas. Ta panha ma bu ta fika bu ta fika di kosta. Ok. Ya, ya. Tô bem apanhar aquilo até ficar fixe. Olha quem tá me fazendo, sinal. Terceiro e último parte di nos entrevista. Dja nu sabe un bokadinhu mas, konxe i gosta, nu ta ben fala tanbe sobri promosons di trabadjus di Tatoco Mendes. Nu tene es múzika Leban Ku Bo tanbe ki tene pratikamenti kuazi 41 mil vizualizasons. I Tatoco, pegandu nes senas di vizualizasons, Será ki bu ten bu ten algun ekipa, un pesoas ki sta pur tras di bus promosons i bus trabadju ô nen pur isu? Nau, ya, ten sin, ten. Ou seja, tanben kre agradese nhos di na Cabo Verde ta faze promoson di nha trabadju. Pur izemplu, tudu radius di Cabo Verde, tilivizon i tanben sen skese Media Promo, ne? Ya, Media Promo, ya. Ki é un di ki ta faze txeu promoson di artista li na Cabo Verde. N kre fla mutu obrigadu a es pa ses promoson ki es ten fetu. Prontu, grasa a es no ta ser rekonhesidu, algen ta obi-nu, ta odja-nu, né? Nton, N ta fla mutu obrigadu a es. Ou seja, a nhos tudu, né? Ná, trankuilu, Ta faze trankuilu. promoson di nos trabadju. Izatu, izatu. Nu sta fala li tanbe di kel novu sing, un di kes singles ki foi lansadu 2020, Leban Ku Bo, é un di kes múzika ki tene 41 mil vizualizasons. Múzika sa ta bai, sa ta anda grasas a Deus trankuilu ku se pé. Produson tanbe di beat fika rei di nice i ta toku menti. Dja nu sta pratikamenti kuazi na fin di nos entrevista li na 95.5 RCV Mais, rádiu ki senpri traze tudu kes nobidadis na paradas di múzika. Objetivu li é da primazia más a kel ki é Made in Cabo Verde. I antis di más tanbê N kre agradese-u pa bu prezensa li na 95.5. Kal ki mensajen ki bu ta ben dexa pa tudu pesoas ki ten stadu ta sakuta-nu nes mumentu li? Primeramenti ki ta agradese é mi pa nhos ki senpri ta faze promoson di nos tudu ki artista, né? ki ta faze-nu ser obidu i odjadu. I tanbe, i tanbe N kre agradese tudu kes pesoas ki ten dadu mi moral, ki ta sigi nhas trabadju, ki senpri ta obi, ta partilha ku ses kolega, ki grasas a es nha trabadju ta ser ben aseti. N kre manda-s un abrasu pa N fla-s tanbe muita forsa nes mumentu difisil ki nu sta travesa, pa nu kontinua ta faze atenson, ta utiliza kes proteson, kes kuza ki ta pa nu ta pa kel pandemia na kaminhu más rápidu posível. Si, pa ten start afeta tudu ária, bu sabe? Exatamente. Então dja bu sabe, Cid, oji li ku nos Tato Kumendi, la di Suíça, es jovem cabo-verdiano sta faze txeu sucesso ku ses trabadjus, bu pode entra na na plataformas digital mora seja Babe, iTunes, YouTube, kes cenas bu ba djobe trabadjus di Tato Kumendi, são músicas nice, últimos também foi Ultimu, ou seja más resenti foi ku Tony Fika, un un duetu rei di nice. Dja sta disponível tanbe na YouTube. Tatoco, nton obrigadu más un vez, tudu di bon, ki trabadjus ta kontinua ta ultrapasa tudu spektativa, ok? Ok, obrigadinhu a nhos tudu tanbe. Nu ta ben traze gósi Leban Ku Bo, más un di kes singles di nos konvidadu Tatoco Mendy.